Jedyne, na co mogę liczyć, to strach. Szacunek przez strach, ukłon przez strach, wdzięczność przez strach. Że nie pomogę, że w trudności zawiodę, że złe lekarstwo dam. Wszyscy tutaj społeczność lubi pomagać sobie nawzajem. Tak, pewnie już niedługo dla nas tak będą zbierać, a te dwie dopiero będą miały używania. Oj, czasem każdy potrzebuje pomocy. Wiem, wiem, ale jakoś mnie to nie pociesza. Wolałabym nie jeść przez tydzień, niż żeby nam cokolwiek przynosili. Ale siostra gotuje dla was, prawda? Jeszcze tylko, żeby miała z czego. Odkąd rodziców nie ma, ciężko jakoś. Ale co ty masz teraz do zrobienia? Wiem! Może popatrzymy sobie na Grzegorza! To zawsze miłe zajęcie. Tak. Jesteś! Czemu zawsze mnie straszysz? No przecież nie specjalnie. Masz coś do jedzenia? Szukasz jedzenia? Mam tylko jabłko. Tylko jedno! Jak dobrze, mamy wspólny żołądek! Ciekawe, czemu znowu przyszła? Musiałam was znowu zobaczyć. Jesteście takie piękne. Chyba się nami zachwyca. Ależ to miłe. Ja jestem najpiękniejsza. Ja najmądrzejszy. Ja najodważniejsza. A ja? Och, zapomniałam. Można się domyślić. Ciekawe, co tutaj robisz? Zawsze byłam ciekawa, jacy są ludzie. Tyle się o nich słyszy. Niezbyt dobrze się słyszy. Ale ona wygląda tak niegroźnie. Uwaga! Coś za bardzo się zbliża. Coś mi chyba chce powiedzieć. Ale co? Nic nie rozumiem. Jak dobrze, że ona na nas nie rozumie. Ale cisza! Na wszelki wypadek. Ale taka całkowita cisza. Ja nie wytrzymam. Ja też nie. Znowu się uśmiechają. Smoki są naprawdę wspaniałe. Mamy jajo! Jakie jajo? Nie ma jaja! Ktoś powiedział jajo? Ja! Mamy je tutaj! O nie! Macie jajo! Jest cudowne! Wiedziałem, że tak będzie. Zaraz rzucę łuski. Ale zobaczcie, zobaczcie! Ona się cieszy. Bo wiesz, zupełnym przypadkiem przechodziliśmy koło grody smoczycy i tylko zerknęliśmy na jajo. I nie wskazując nikogo palcem, jajo zostało popchnięte i spadło. I może się przedwcześnie wykluć. Dlatego je tutaj przynieśliśmy, żeby smoczyca mogła być przy wykluciu. Bo ono lubi mieć wtedy ciepło. Ale to chyba nie jest wasze jajo. Jest złote, a wy nie. Czekacie tutaj na jego mamę, tak? Widzicie? Rozgląda się za smoczycą! Tutaj jej nie ma! Jest w jaskini! Ciekawe, gdzie ta smocza mama? A widziałaś takiego dużego smoka? Naprawdę chce mi coś powiedzieć! Drodzy mieszkańcy, chodźcie tu do nas. Nowości, piękności, wszystko tanio, dobrze i od razu. Trupa madame melduje się na miejscu. Wróżka prawdę ci powie. Klucz do przyszłości poda. Oczy otworzy, serce nadzieją napełni.
Zosia, Kasia, Kamila? Mówiła pani do mnie? O, widzisz, twoje imię znam. A co jeszcze pani wie? Daj grosika i rękę. Popatrzę. Może coś jeszcze zobaczę. Nie. Dziękuję. A może mnie mogę pani powróżyć? Co mam nie powróżyć, Złociutka? Im więcej grosików, tym lepiej widzę. Gorąco tutaj. Widzę bogactwo i przygodę. Mnóstwo przyjaciół cię otacza. Och, no tak, bo dzisiaj tak dużo się dzieje. Wierzę, bo sporo tutaj widzę. A męża może widać, czy przystojny? Przystojny aż miło, brunet. A znam go, czy może dopiero poznam? Och, ja już nie mogę się doczekać. Niebawem, Złociutka. Im więcej grosików, tym szybciej to się zdarzy. Daj spokój, ona cię nabiera. Wróżka prawdę ci powie, nic nie nabiera. Dziękujemy, już musimy iść. Kochanika tu moja, popatrz na tego młodego pana. Specjalnie wskazał nam, w której kieszonce monety ma. Więc weź się złóż, rączka w rączkę i już. Tu spójrz tam patrz, twoja, a jego moja już rzecz ta. Więc weź się złóż, rączka w rączkę i już. Tu spójrz tam patrz, twoja, a jego moja już rzecz ta. Niech ci brać, niech ci brać, to wszystko co nam świat może dać. Niech ci brać, niech ci brać, także to czego nam nie chcą dać. Patrzę na to co mi się chce, tego nie chcę, tak to marzy mi się. Monety, złoto czy medal mały, wszystkie rzeczy by się przydały. Tobie? Nie. Tobie? Nie. Tobie zabierzemy je. Słodzówka ty moja, widzisz tam w rogu wysoką panią? Naszyjnik ma piękna i torba niezły, pokaż tak. Więc weź się złóż, rączka w rączkę i już. Tu spójrz tam patrz, twoja, a jego moja już rzecz ta. Więc weź się złóż, rączka w rączkę i już. Tu spójrz tam patrz, twoja, a jego moja już rzecz ta. Będę czekała do północy na rozstoju dróg do miasteczka. Nie oszukam, nie znikam, będę na miejscu stała. Siedzisz, grasz.
I'm not afraid to die.
Teraz muszę już wrócić.